Hai bayaro haina ngolam soga ang lama kata YouTube channel ro kurungoi tomina ro jatuna ang bay ang he debor manro manragoi kop tang top love motivation education life lifestyle aba haina ro khani kahang video sunamoi tuboi tongwa ang nong lagi tongli ang baksa chaya ai thak jaga chaya khalai lama kata YouTube channel ro hai ke tini jatoni silai important topic kashe tuni thaka gulab phulno tujai gulab phul bahai ke kesak mani ukologo tamo history tamo kog hujak ok gulab phulni rong color not tijai angkasa research khaikata analysis khayi agone asa kahini hujak mangka ang ok kahini nomor tini ang soal khnai norok khnau tangbi soya khlai ang baksa kai norok ani video nai tongkan kai an khorang khnau tongkan kai ani video songna hamja kai bakasa like khairi di kai kaisa subscribe khairi di kai norok ani bell icon asa tongkan tapongbi karon hingga ke jefro ani video kota abulo tunggu norok nai manai nimbai hamba kogono tongo kumi bisimbo ke gulab khungubana na ke banle sak no godo goe kumi bukhano manhumai haike phagi asuk jara kokno bar gobang khai sayak sare ni khung gulab khung haike kesak no sare khunai bini bisimbo tamu kisang tongolong gulab khung kesak man ukologo tamu bini history tong abo tamu nang sare khunai norok khana tongoi tongkai nai norok jotna saiman gulab khung ni kala gobang gulab khung kesak tongo pul tongo kusung tongo kormo tongo kai sumere tongo dalam gulab khung agini jogwa agini jarawa gulab khung ukur simis kaisa nasini only bini white simis bini hake botau bahagi kesak agini juga na choy mana bukhang wa khang tok ma baksa nokbar tu debat na ox house agini juga tangna baksa bukhang wa khang tu nokbar na pula tok man abu sung cina ama baru sang cina na dai sang okong salang ingkai abu bojra ni kai abu hingga adam bahagi asa ya jara ni borok asal mani sikang jara ni on jara borok tu kok hake on jara gulab khung tongman hake on jara asa tok sarang sarang ni masa tok sarang gulab khung belai na haja gulab khung gana khai tong gulab khung sakawo bele bawi tong belai na borok na saja hake agin sarsa gulab khung tok sarang propose khai ni musangka tapi ni bukan ikon kana ni hingga agin sarsa hingga propose khai na saja angna belai na saja ani jibon sathi ni jam hake gulab khung saka nungjagna anu hamja bukai angna hake na kaisa ani imang to ani imang no pura khaiye di kai angni lang sang kai man ani imang no pura khaiye di ang asung ni thani sanu auna chini ko ni hamja hake tok sarang saksa tuma himani ko uwa phang nobar ko na sakhi sango ang sadi ni tama san ang na bahje ni mang mura khai nung je samani ang sasa khai nai ini mang ko lai hake gulab saka nung silang ang na promise khai ngakasi ang ani bukhani kong na sakhi ani imang kong na sakhi nung silang ang promise khai dira ingke hamjang mawa to amar dekna sawi man bayar hamjang mawa awa hai nang kasih ni kopi sakna hake saka tok sarang saka do ang uwa hang bukhang hapung habai debat na sakhi tiye angna promise khai angni ni imang umra khai god promise ni ang dawe sawi sawi ni imang sang hake gulab saka nung ano jasa kai thana ani kala na jang
ang gufu kalar no hamjaglai ang gufu rong no hamjaglai ang tar alada kalar no musukha ang bo rongin kalar khalai upi thibiwa ang thungbai tongo musukha lila go tongo musukha nung ano kalar no change khai ang ge sak haike to srang sak uyang lahari naika bahike kesak khainai kono lama nuhuliya bahike kono kesak rong sinai kono musa nuhuliya sijana musa nuhuya ni bagai bokasa khangga lahari naika bolong bisine lahari naika bahike kono kesak snabai ma haike ar kaisa busu gnang haike bosa kajong sak sana leria thaye lagi tension baya hamjang mani jaga wo cinta mo khaya khalayuna nijini hamjang mani mana ni bagai basa bati haike nang ama hayung gi ni ka samani khaya noro abor hay kuno tangi jadi nang laibo aba hay jara hay tongka tenero anu comment box comment khaji angno ni hamjang mani mana ni bagai angcha start kare haike bosa no leria khlaye sulu thangai suwa thang sak haike emon jani bidre ka dei jabro thi khaye bini sak khati jisu haboi thi khaye thangai haike bini thi dei na khaye gulab khaye sak emon jani silka asuk jara silka je gulab je rong sak ni sak jara tai bin je suk thi khaisa gora no silka haike gulab bini sak sanga na sibai sak no bo sak sanga khasam khajang kha haike gulab togna hamja mani propose rina ni sibang no to haike paitha go ko kok sawi maliya kok bai kok sawi maliya gulab haike to kaisa kok sare kelang kha nung bini kunini bukha tarjar borong ni bukha na thangni manju wadi kibiwa ama hajara khainai je pru kuni borong taglai thangru kuni hamri angni thangru ni bukha thangai kai taino kuni bukha na manju jakti ingan nang sa pasai apro kuni koksa bagi syaitan kelada kai abun sino tabu gulab kesak norok ani uga hingo boba maja dadna norok tula kaisa anu like ang norok no